Perkenalkan, pada video kali ini adalah cara pemasangan untuk gigi penghubung balancer ya pada motor Dixon ya. Langkah pertama yaitu kita harus pasang dulu giginya yang menghubungkan dengan pompa oli ya. Ini gigi penghubung pompa oli ya, ini harus terpasang, jadi jangan sampai tidak terpasang. Kemudian baru kita pasang untuk gigi penghubung antara kertas dengan balancer ya. Kita pasang dulu dia. Dan jangan lupa untuk posisi ininya ya. Posisi dari cowokan ini dia sejajar dengan posisi cowokan, jadi disejajarkan ya rekan-rekan dengan cowokan. Nah, kemudian ini jangan lupa ya, pengantingan ini juga sangat vital. Ini posisinya di sini ya rekan-rekan. Kita masukkan dia sampai dia bisa masuk ya. Seperti ini. Kemudian kita pasang ini ya giginya ya. Nah, ini kita pasang giginya. Kita paskan segitiganya. Memang agak sulit ya cara masang ini. Nah, kayak gini sampai dia itu mentok. Kayak gini ya. Nah, kemudian tinggal pasang bautnya ya. Nah, ini kemudian ini nanti tinggal dikencangkan dengan kunci ya teman-teman. Oke, semoga bermanfaat, ditunggu subscribe-nya. Terima kasih teman-teman.